Minister di Turismo Otmar Oduber ta spera cu den e proximo 2 siman lo firma un MOU cu tanto AHATA como Aruba Airport Authority como partnernan strategico. Esaki cu e intencion pa aumenta e asina yama RevPAR, esta e rendimento pa camber cu 9%. E titular di turismo ta bisa cu tur indicacion ta cu lo logra e proposito aki hasta prome cu fin di aña. E minister ta zona mas optimista cu e desaroyo turistico. Minister Otmar Oduber a habri siman bisando cu e exito di nos sector turistico ta bari caminda pa politica cu e aspecto aki di nos economia. Esnan cu tin plan ey mester scoge otro angulo of un avenida diferente. Manera ta conoci a reduci e rating, a baha e rating di pais Aruba, pero dunando un futuro stabil pa loke ta trata outlook di nos economia y di nos pais, pa loke ta trata aspecto financiero. Y un di e motibonan principal cu esaki ta tuma lugar, segun su propio palabra tambe, ta e hecho di stabilidad cu ta wordo mira pa loke ta trata turismo, muy particularmente, mescos cu loke ta trata e aspecto di inversion, construccion cu ta tuma lugar aki na Aruba, cu durante e proximo 3 pa 4 aña ta premira cu turismo lo sigui crece, e desaroyo positivo aki lo sigui conoce e mesun trend cu el a conoce durante e ultimo 3 aña pa 4 aña. Ta hustamente e desaroyo turistico aki ta alimenta un perspectiva positivo, no obstante e hecho cu e agencia Fitch a degrada e evaluacion di Aruba. Gobierno ta comparti e perspectiva positivo di Fitch. Plan y maneho, cu por cierto, e siman aki, hunto cu Oficina di Turismo, nos lo fiha e business plan, e modelo di business plan pa e proximo aña, a base di un estudio cu a wordo haci tambe recientemente, manera ta conoci, cu tabata den publicidad un biaha mas, e resultado nan di caminda cu tabata tin cierto comentarionan pa direccion cu nan kier ta mehora den nos oficina di turismo, y mi ta tuma e criticanan aki semper hopi habri, pasobra si bo no tuma critica pa por corigi esakinan y construi riba nan, nunca bo no lo por yega cerca di algo cu ta ideal, manera cu oficina di turismo mester ta pa Aruba na momento cu bo ta depende pa 90% pa loke ta trata di desaroyo economico. E siman aki ta spera aproba e business plan di oficina di turismo, poniendo e base pa ehecucion di plan di maneho di sector importante aki. Juli nos lo ta recibiendo cifranan den dia nos dilanti, pasobra mañan, otro mañan, esaki nan lo ta conoci, ta mustra positivo. Si mi scucha reaccion di parti di hotel aki na Aruba, mi ta kere pa loke ta trata aspecto di barco crucero, tambe nos lo haya noticia positivo di esaki. Despues cu nos a conoce un crecemento aña pasa di casi 100 mil pasahero crucero adicional, cu ta historico, nos a mustra cu ta un aña peak cu nos tabata tin y cu naturalmente lo stabilisa tambe na e cantidad di bishitantenan ey, cu ta cerca di 700 mil bishitante, y esey ta loke nos lo cumpli cu ne tambe. Si bo mira cu e prome 4 luna di aña aki, 5 luna, por ta tin un disminucion chikito, pero cu den temporada normalmente conoci como off-season, bo ta mira un crecemento cu ta tuma lugar atrobe den luna cu ta bin nos dilanti. Ta spera un reduccion di turismo crucero den luna di november y december, pero asina mes e titular di cartera aki ta confia cu lo surpasa 100 mil turista crucero e aña aki. Turismo en general ta positivo den su bista. Momento aki naturalmente nos ta casi dobel ariba e meta cu nos a pone pa loke ta trata cantidad di bishitante cu ta yega nos isla. Pa loke ta trata entrada, nos lo mester warda ariba Banco Central na momento cu e cifra ta conoci, ta kere ya pa otro luna nos lo tin e cifra di prome 6 luna di aña aki, y mi ta convenci cu esaki nan lo ta cifra sumamente positivo si bo mira e reaccion cu tin na e momento aki den industria. Giovanni Müller, Noticia Nochi. Entretanto, Parlamento a aproba e cuenta anual 2013 di Oficina di Turismo y a manda esaki pa ATA.